Akbar, Daniel, Eni, Mardianto, Mahrudin. Oke, yang dua masuk. Ya, yang kena. Selamat menikmati alam bebasnya Pikole. Main trip, main adventure. Tim 1, sukses. Tim 2, semangat. Tim 3, Tim Hore. 어서 오십시오. 이 가게는 참 메뉴가 고르기도 쉽죠. 시켜도 오감을 만족하지. 지나가도 나그네 미국이까지. 까지 까마 빛까지. 쿠키와 소스의 맛 따로처럼. Perjalanan pertama sangat ekstrim, tapi kita masih ada perjalanan kedua 3 jam begini, 3 jam lagi ke sana, lebih ekstrim lagi. Burning tires in a stolen car. I fucked up so bad outside the bar. Heading out as far away I can. Heart is pounding, got so damn out of hand. Doing 90 through the city night. Nothing's ever gonna be alright. Love will Masih siap, never be Rani? what it was. Hands are shaking, 'cause now my future is crashing down on me. They try to kill me when I fought back. I cracked the scars with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight. And the choice it was me or them. Not for a lifetime I'm condemned to forget my old set way of life. I go to prison or die by the
panduannya. Sangat luar biasa sih. Jadi rencana mereka mengamankan saya malah jadi saya itu saya buat saya. Ada apa ini ya? Kenapa? Mantap. Terpesona aku. Gak ada lihat guys. Iya. Harusnya ngejian nih.
Susah nggak makannya? Jangan apa, manual ini, kocok-kocok dulu. Ini yang penting kalau bedanya seperti ini jangan berharap kita pakai maupun ya, jangan berharap kita pakai. Nah, nanti ini masih ada trek terakhir ya Mas ya. Trek terakhir harus kotor semua kecuali saya. Udah kotor. Udah kotor dikit. Ya, harus semua ini kotor. Harus bajunya kayak Ambon semua minimal ya. Ya Pak Anto, trek terakhir bajunya harus sama kayak Ambon apa Anto semua nanti terakhir ya. Pak, semua kardus yang bekas minum tolong dibersihkan. Itu aja. Selanjutnya kita akan foto bersama. Ya. Mantap, pengalaman hari ini seru. Terus ya memacu adrenalin. Mantap pokoknya. Oke, pesan dan kesannya gimana? Capek tapi semangat. Wah. Seru. Isi mindil. Oke, harapan ke depan gimana buat Narita? Harapannya ini next time akan ada lagi outing yang lebih seru daripada ini. Dan terima kasih untuk semua tim, termasuk vendor dan teman-teman peserta tim 1 dan tim 2. Ini lebih seru daripada yang kemarin-kemarin. Narita, yes. Oke, harapan ke depan gimana buat outingnya nanti gimana? Dilanjutkan lagi. Ya lebih seru. Ya lebih jos. Ini buat Lady sendiri gimana kesannya untuk outing Narita 2021? Untuk tim Narita hari ini outingnya Sukses Pak. Pokoknya pada happy. Yang penting misi saya berhasil. oke, harapan buat Narita ke depan apa? Moga ada kegiatan berikutnya. Karena saya kerja lagi.